Bu bölgeye müfettiş istiyoruz ve ilgili makamlara duyurulup bu olayın çözülmesini istiyoruz. Karayolu Mandıra Köyü Kooperatifi olaraktan üretimi kendimiz işletme yapmak istiyoruz. Düzce İşletme Müdürlüğü yapılan damgayı devletin işletmesine göre değil, tahsisli olaraktan müteahhitlere göre yapıldığını ifade ediyor. Burada anlaşılan ormanın yüzde veriminin %90'larda olan yüzde veriminin %70'e, %75'e, %70'e düşürülerekten, orman değerlerini düşürerekten, fiyatlarını düşürerekten müteahhitlere peşkeş çekiliyor. Yani aradaki %10, %15 gibi bir verimi kaybediyorlar. Bunu bölge müdürümüz Hasan Keskin'le de paylaştığımızda önemli bir şey yok deniyor. Ama 2300 metreküplük bir üretimde çarptığımız zaman 10 milyonda, metrede 10 milyon, 15 milyon gibi bir fiyatla çarptığımız zaman sonuçların 4,5 milyar, 45 milyar gibi bir fiyata tekabül ettiği görülür. Bu da devletin zararıdır. Diyorlar ya, devletin ormanlarını müteahhitlere bu şekilde peşkeş çekiyorlar. Orman Kooperatifi üyelerinden Basri Acar. Biz orman köylüsü olaraktan, ormanların bekçileri olaraktan maddamızı taşerone müteahhit firmalara değil, orman bekçileri olaraktan, köylülere, üreticileri olaraktan bu maddanın işçiliğini ve diğer maddaların işçiliklerini biz kendimiz yapmak istiyoruz. Müteahhitlere karşıyız, müteahhitleri istemiyoruz, ekmeğimizi yedirmek istemiyoruz kimseye. Ormanların nimetlerinden, orman emekçilerinin faydalanmalarını talep ediyoruz.